Espero que estén pasándosela muy bien, la verdad nosotros sí, porque les traemos un nuevo videito, entonces, suscríbanse y denle like. El día de hoy vamos a hacer Slime. Como ustedes le quieran decir. slime. Es que dice slime. Pero ya, tenemos la crema para batir. Crema para rasurar, siempre se me olvida. Para afeitar. El pegamento, nosotros tenemos esta marca que dice Cores. Y detergente que le echamos aquí para que no de la bolsa o del Un platito y no se nos vaya el la cuchara, pero vamos a moler con esto porque esto como que no Está pega muy mucho grande. aquí y pega mucho así y suena mucho. Ya bueno, vamos a empezar. Ella va a echar el Pegamento. en la cola. Ya bueno. Huele bueno, Sí. Échale poquito, no mucho, no mucho. ¡Ya! Y yo, Ahora Bueno, hay que vean. moler. no lo Vean. muelas, porque se le va a pegar toda la cuchara. Vean, le echamos después esto, ¿no? Sí, no le echo el porque ya tengo más con esto. A mí me gusta con mucho más. Ya, sí, ya. Y Es un desorden. Esto es poquita. Ay, A ver, Casi no por lo mientras echaste. por mientras yo. Ahí tú muele. ¿qué fue, Yo te echo esto. Esto es poco a poquito mientras. Ajá, mientras- Esta tienes que tener una ayuda con alguien para que ella te muela y tú vas echando el detergente. Échale un poquito. Tú sigue Ay, moliendo, tú sigue exprime, moliendo. niña mongola. Si no exprime. Vean. Bueno, chicos, esta es la primera vez haciendo slime. No Porque sé no si sé- nos vaya a salir, la verdad. Vean. Bueno, ya échale más. Por eso estamos como que haciendo eso. Ay, perdón porque no le hemos subido videos. La verdad es que no hemos tenido tiempo. Tú mezcla y yo echo. Tú mezcla y yo Ayer echo. íbamos a grabar, nada más que hubo un problema y pues no pudimos. Bueno, amigos, ya se está despegando, vean esto. Y mira todo lo que manchó. A ver, ocupa de esto porque si no, no se va a hacer tan fluffy. Fluffy. Bla. Sí, un poquito más para que se haga más Aquí grande. tenemos 3 manos, así que nos van a... La mano de la cámara. La cámara Ah, tiene... ¡Oh, my goodness! Lo hiciste con intenciones, ¿verdad? Vean, amiguitos. A ver. Ay, y eso que a mí no me gusta mancharme. Si esto luego nos vamos a manchar todas las manitas. Checan esto. Ay, Checan. tiene una tapa la niña esta. ¿La niña? Es La- niña, no lo creía. La cámara tiene apéndice. ¿Apéndice? Dice Esto. cuál es el apéndice. Cierto, ¿no? ¿Cuál es? Amigos, escriban cuál es el apéndice para que yo aprenda, porque no sé. Ya, güey, ya. ¡Au! ¿Por qué me pellizca? Checan. Esto lo vamos a hacer tan ¿Y qué fluffy. Lo vamos a hacer tan fluffy. Muy fluffy para que se vea grande. ¿Te hacías el popó? ¿Por qué no puedo hacer? Chicos, A ver, 1000 años después y no puedo a ver, hacer. vean A como ver. yo sí y ella no. Ay, no, Ay, se va a caer. ¡Qué mal estás, compañera! Chicos, no creo que nos vaya a salir, pero como quiera lo Vean. vamos a subir. Echar un poquito más, se va a ver azulito. Yo le estoy echando las cantidades, pero Chequen. por favor. Le vamos a poner la producción. ¿Tiene un moquito? El moquito. Le vamos a poner el nombre de la producción de los panquecitos. Según yo, ya está. Ay, Estamos haciendo un reguero. pero no importa, estamos... Como quiera, Chiquen. pero como quiera va a salir, no te preocupes. No me preocupes.